Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, tata niaga BBM bersubsidi pamekas soroh solar polih uratian krama ring galah ungkuran. Santukan petani maweh molihang solar antuk nyalanang traktor. Yadiastun sampun wenten tata caranyane, nanging ring lapangan petani kantun maweh ngruruh solar. Section Head Communication Relation Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus Arya Yusa Dwi Chandra maosang, SPBU kantun ngayahin pabuat solar majeng konsumen non kendaraan antuk ngangge mekanisme konsumen kaaptiang mangdane nyihnayang surat rekomendasi tentang peruntukan pembelian solar. Selanturnyane SPBU pacang naptarang surat rekomendasi inucap ke web internal. Indik penginputan data ring on kendaraan patut kamargiang olih petugas SPBU. Antuk ngranjingang data punika nglintangin microsite. Risampun kadaptarang, konsumen sida kaayahin nginput NIK ring sistem EDC sane wenten ring SPBU. Uger-uger sane mabinayan ring SPBU, indik mekanisme numbas solar subsidi non kendaraan punika pacang kalanturang antuk nglaksanayang sosialisasi mawali ka SPBU. Dane nugesang yening surat rekomendasi pembelian solar subsidi majeng petani sida kaayahin ring SPBU, nanging surat rekomendasi antuk numbas solar subsidi angge pabuat BBM eceran nenten sida kaayahin santukan nenten anutin uger-uger. Rekomendasi pembelian solar subsidi sane sida kaayahin wantah pengguna langsung madasar saking Perpres 191 tahun 2014. Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Bali Wayan Sunada maosang, surat rekomendasi pembelian solar majeng petani kamedalang olih Dinas Pertanian Kabupaten Kota. Petani muatang solar antuk nyalanang traktor. Sepatutnyane petani sida numbas tur molihang solar. Ring sajeroning pangupaya ngraksa ketahanan pangan, Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan sampun nglimbakang wantuan marupa traktor, kultivator antuk digelisang produksi saking manual mawah ngangge mesin. Santukan solar dahat kabuatang majeng petani. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.